Anhte garan da ai hka hte zawn yu. Anhte Mahkra npawt nhpang rai nga. Nawku Hpung mung kamsham ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, kun dinghku kata kaw na hpang nna anhte gaw sa wa ra ai. Moi prat gaw, machyen chye ai prat gaw, ndai nat hkrawt ai prat, machyen chye ai prat, ndai ten hta gaw, anhte a makam masham gaw, hten bya ai ni hpe hkye la ai, rescue the perishing, hten bya ni hpe hkye la ngu ai prat, nat hkrawt ai prat, rai na, nat hte seng ai lam ni hpe anhte kashin kau ai prat, dai hku rai mat wa sai. Ya gaw, Hkristan asak hkrung lam hku na kun dinghku kaw e atsawm sha, anhte gaw npawt hpang la ra ai aten bai rai mat wa sai. Shawng daw gaw anhte prat ni gaw, kun dinghku hpe mung e kabai kau da nna, sasana galaw ra ai prat ni mung nga lai wa sai. Kaning n chye di ai. Dai majaw gaw, shawng daw na sasana sara ni a prat hta gaw, kun dinghku hpe n lu yu ai sha, ap nawng ra mat ai prat nga, nau kyin ai nau pa ai, Sara Lashi Naw gaw, kasha lahkawng e hkapgan kaw maga mi na mung kaw langai, maga mi kaw na mung kaw langai rai bang nna hkawm ai. Lam kaw u gan, shru nga gaw, dai kaw rawt kajawng mat wa gaw, maga mi na kasha mung hkapgan kaw na tat kau, maga mi kaw na bai tat kau rai na, dai zawn re ai ni nga ma. Hkawm jang gaw, lajaw kahtawng 30, 40 matut mat wa ra. Sara kaba Gaes gaw, htaw Sadung Bum de Lisu ni kaw shang jang gaw, shata manga kru na mat wa, shaloi buga bai lu wa. Mama ni gaw sasana nta kaw la, dai hku re. Sara Hanson a kasha ni, Inglik ga n chye mat wa, Jinghpaw ga chyu shaga wa, nawhpu pyi he grau bai sha ra wa. Dan rai na, lawan shi Jinghpaw ni America de sa kau ra. Ndai hku, dinghku hpe n lu yu mat, Sara Yuda Dan dinghku hpe n lu yu mat, mama si mat ai myit n chye ai. Ndai Mandalay hte Mawlamyine lapran e shiga n lu ai. Shi shawng yu mat wa, mama si mat ai pyi shi n chye ai. Shata lahkawng na jang n chye ai. Shawng daw na, shanhte a prat gaw, manu mana, kasha langai shangai dat ai, sara kaba htawng rawng ai gaw hkawng hkawm, yen hkawm, jan chying chying re ai gaw, lani shagu lagaw hte mai manga kru hkawm ai jang gaw, kasha ni ndai gaw si mat n hkrung ai. Shawng daw na gaw, hpyen bya ni hpe hkye, shanhte dai hku arang bang kau sai. Tinang a ru sai kashu kasha pyi arang bang kau sai. Jinghpaw ma ni hpe arang bang kau sai. Dai majaw ndai kaw ai ngai Veranda kaw ai shanhte myit jasat ai hte, Sara kaba Benedict, Sara kaba Mason, Sara kaba Cushing ndai ni a myit jasat ni gaw, shanhte dinghku ni hpe mahkyu nga yang, anhte gaw sasana ma n byin ai. Dai hku shanhte prat mung dai hku. Sara Yuda Tan ma ma si mat ai, shata hkawng nang hta hte shiga lu ai. Sara kaba le, Panglai kaw shi a moi mang hpe Panglai kaw kabai bang kau ai. Dai ni chyawm gaw, dai hpe manu na shakut ai, shanhte a asi rai sai. Dai jang gaw, anhte gaw sumtsang jasat na sa wa ra jang gaw, dinghku kata na hpang ra sai. Hkristan sasana gaw dinghku kata kaw na bai hpang re ai. Hpa majaw nga yang e, kashu kasha ni a ban prat kaw na kalang bai anhte gaw shaprat la ra ai daw rai sai. Myi shawng na daw gaw, anhte ndai gri magra prat hpe kaw na Hkristan byin wa ai. Curative religion ngu, curative religion ngu gaw, cure ngu gaw shamai ai. Hten bya ni hpe hkye la ai, nat jaw prat kaw na nat jawt ai sasana, ban prat du mat wa. Dai kaw na ya gaw, preventive religion ngu ai de shang ma. Anhte kashu kasha ni kalang mi bai mai na, n ra hkra galaw ra. Dai jang gaw anhte gaw, sasana sara ni a kasha ni du mai law mat wa ai hpa majaw, shanhte kasha ni wa kanu kawa mi n lu yu ai law, tsang na na n lu yu ai. Shata hkawng dang hte kalang mi kawa mung yu gaw, hpung up sara ni kasha lu mai law ai. Ya gaw, hpung masha ni a kasha hta hpa yawng gaw, kasha ni ban hta bai tsaw jat mat wa na hpe, anhte gaw dinghku kaw na hpang la ra. Dai majaw moi gaw, lu mai galaw ai sakse hkam, kaning rai, galai shai wa ai sakse hkam, dai hpe hero shadu ai, dai prat mung lai sai. Pita langai breng breng breng, shi gade mai mat wa ai tsun, bai myit malai lu wa ai bai tsun. Dai gaw anhte kasha ni yawng hpe shawng mai shangun, myit malai bai lu shangun re baw htan nan bai galaw wa ra ai. Dai hku n byin hkra, anhte kashu kasha ni hpe kaji ai kaw nna, ndai kakoi se htu ai ngu hpa rai. အဆုတ်ရောဂါ၊ ကြက်ညာဆုံဆို့ရောဂါ၊ ကျောက်ရောဂါ dai ni hpe tsi shawng htu bang kau dat jang gaw, kaba wa jang dai hpe hkam lu ai. Prevention, preventive religion ngu ai, sa wa ra. Anhte kasha ni kaba wa hte rau, kanu kawa hta grau mu mat wa, grau tsaw mat. Dai grau na, woi awn lu ai tsang de bai byin mat wa hkra, anhte gaw dinghku kata na hpang ra. Dai hpe anhte gaw lu ra ai. Dai majaw ya ndai, dai ni na gaw, anhte a wuhpung wuhpawng hta gaw langai, kanu kawa hpe hkungga lara ai lam ngu ai ndai gaw, gade shaning gade galai tim ndai gaw dingyang sa ra. Roman wa laika daw kaba 20 daw kaji 12, Tara Jahprang daw kaba 5 daw kaji 16, tinang a ginru ginsa hpe kasha ni hpe tsun dan ra ai. Na nyu yan nang asak galu n dik ga, nyu yan nwa hpe hkungga lara di u. Dai re. Yesu a ahtik labau nang e galu galang Adam kaw na nang e ka da. Dai nau n hti ai. Afrika ni gaw dai rau hti ai. Shanhte gaw dumsa jai wa, shanhte gaw gade kasha kadai, gade kasha kadai, gade kasha kadai. Christmas dai dai hpe alut jet ai. Yesu a ahtik labau hpe. Afrika ni gaw dai hpe manu shadan dik. Hpa majaw shanhte gaw dai hku, shanhte aru arat mung shaning 300 ning daram gaw shanhte lu ai. Gade kasha dai, gade kasha dai, gade kasha dai. Yawng lu ai. Shanhte a sara ni, labau sara ni dai. Shanhte gaw bawnu hte maumwi hkai mat wa ai gaw re. Kanu kawa hpe hkungga lara ra ai lam ngu hte dai ni na prat na lam anhte sharin ra. Dai ni gaw anhte gaw ndai hpe anhte a Hkristan asak hkrung lam hpaw ai ma ni hpe dai sharin ra. Rai yang dai ni gaw anhte hpa baw kachyum sha i nga jang e, kale ahkwi ni i, children's right, dai rai. Mungkan de dai hku nga wa sai gaw. Loi, chyum ga ndai hte, ma shinggyim hkang ya hte, chyum ga ndai hte anhte gaw dai ni yak sa. Ma hpe majoi mai hta, majoi mai sharin shaga mat sai gaw. Mungkan a htunghking dai hku sa. Chyum laika gaw na kashu kasha ni hpe, na kashu kasha ni, kashu kasha ni gaw kanu kawa hpe hkungga lara ra ai. Ma ni gaw dai yak sai gaw. Denmark kaw ai hkang num langai mi, ya hte ha, symbolic magrang taw nga da gaw, ya hte sha, kasha kayat na htawng shata kru rawng na, ya hte hte wa re num ra nga, hpung up wa, oh, Norway kaw hpung up wa ngai hpe madun ra ra, da yu ra hkang num ra, mu i, symbolic, wa law, magrang na, n ma shi, Yangon na la wa re, n ma shi. Symbolic hpwa taw nga. Kasha e kayat ai. Kasha gaw nang gaw mang taw nga ai, sarama ni muk sai. N tsun hkraw, dai sarama ni muk jaw jang e tsun sai gaw, kanu e, kanu kayat ai re. Kanu hpe shata kru htawng bang gaw, kanu htawng n rawng jang ma dai hpe, asuya la kau na, galoi n hkrum sa na, prat tup n hkrum sa na, kanu hpe. Yat asuya sharin ngut ai hpang wa ma dai gaw, kanu hpe ma n chye sai, ra ma n ra sai. Dai hku, kanu kawa ni kayat sharin shaga wa hte rau, kalang ta telephone hta chyu, palik kalang ta hkrawt, dai hpaw, dai hku sharin kau sai. Ya ndai gaw anhte buga ngang hpa zawn n nawn ai. Kaga mungkan de du wa jang ndai rau yak ai. Ai, yak ai. Ya, wow. Australia, New Zealand, htaw Europe de du mat wa ai. Refugee hku du mat wa ai ni yawng ndai mahkang e dawk sha ai. Shanhte gaw hpungtang hpaji hku na yu. Ma hpe hkrit kajawng shangun ai hte rau ma gaw, ndai bawnu gaw ai hkang hkang wa, shanhte bawnu hpe scan galaw da, ngai dai laika buk ni mari wa, ma gaw kaji daw hkrit kajawng mat jang hte, ndai gaw, bawnu gaw hkang hkang hkang, dai hkang hkang ai dai gaw, asak 60 70 du jang, Alzheimer yoga byin wa, နောက်ကြောင်းမဲ့ mat wa ai yoga. Dai majaw, shanhte gaw science hku yawng ai majaw, ma ni hpe n mai sharin shaga. Chyum laika gale kaw pyi gaw, mi shawng na kaw gaw, ma ni hpe shingna hte sharin da ai. Rai timung, ya dai hpe gaw, Chyum laika gale gaw ma ni hpe sharai ya ra ngu hku she gale sai, shingna nlawng hte. Dai hku rai nga. Dai majaw, wuhpung wuhpawng gaw yawng ra jang chyawm gaw mai ai rai timung e, anhte matu gaw ya ndai gaw naw yak ai hku rai nga. Dai re. Mayu tama ni mung tsun hkat ra ai, tinang a ginru ginsa kasha hpe tsun dan ra ai, hkai dan ra ai. Bungli byin ai nga tim, kanu kawa, kaji kawoi, mayu tama lam ni mung, kasha ni hpe hkai dan ra, dai n rai yang shut lu ai. Yaw, Dawi hkawhkam a dinghku hta e, kasha Absalom gaw, Absalom a kajan hpe kawa gaw bung nna kanu n bung ai, shi a hpunau wa gaw Absalom a kajan hpe shut kau majaw, majan byin ai. Dai gaw, Absalom gaw hpang jahtum kawa Dawi hte majan byin ra mat ai nga. Ndai zawn re ni gaw, hpa baw i nga jang e, ginru ginsa n hkai yang e, kawa bung ai kanu n bung tim, shan nau ni re ngu hpe tara ja kau ra. Dawi gaw num kara, num law law lu gaw, Absalom a kanu, kaga, num a kasha ni naw, dai ni shada shut hkat. Mungdan a lam tsun jang e, kasha ni gaw shut hkat loi, kanu langai a kasha ni, kawa bung, kanu langai a kasha ni hte kanu n bung ai kasha ni majan byin ai gaw, hpang jahtum kawa hte majan byin ai. Chyum laika gaw dai rawng ai majaw, dai ni anhte, ngai dai mi ngai tsun ai dai re. Anhte kasha ni hpe ginru ginsa hkai dan ra ai, n mai shut ai, ndai gaw, Chyum laika gaw rawng ai, shut mat wa kaw na, majan byin mat wa ai nga. Chyum laika gaw rawng ai ngu re ai majaw gaw, anhte kashu kasha ni hpe, tinang a ginru ginsa mayu tama hpunau kashu hkri kaning re ngu hte, hkai dan ra ai, kanu kawa hpe hkungga ra ai. Ndai gaw, kanu kawa hpe hkungga jang he, Karai Kasang hpe hkungga, ndai hku na sa. Tara Jahprang daw kaba 5 daw kaji 10 daw. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta, na a asak galu nna, nga mu nga mai lit hta, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nnu yan nwa hpe hkungga lara ra di u. Dai de. Hpa majaw, kanu yan kawa gaw Karai Kasang hte wa matut ai majaw, kanu yan kawa hpe hkungga jang, Karai Kasang hpe hkungga ai matut ma. Dai de. Ndai gaw nambat langai, Chyum laika sharin ai lam re. Nambat lahkawng, kanu yan kawa yubak galaw ai majaw kasha ni hta mara prat masum mali naw jaw ya nga ai. Da, Pru Mat Wa laika daw kaba 34 daw kaji 7. Dawi yawn dai sa hte Dawi num shaw ai majaw, kasha si ra ai. Shawlumon num shalaw ai majaw, tara maigan lai lang wa nna, kasa ni a prat e mungdan garan mat wa ai. Ndai hpe anhte myit lu ra ai. Dawi numshaw ai majaw kasa si ra. Kawa gaw Uria madu jan hpe majan pa de sa shangun nna, shi madu jan Bathsheba hpe Dawi shaw sai. Bathsheba de shawng lu ai ma hpe Karai Kasang asak hkrung na ahkang n jaw. Kanu kawa mara kasha si ra yaw. Dai gaw Chyum laika gaw san sha. Ngut jang e, hpa baw re ai. Shawlumon hkawhkam a ngat lahkring bai rawng wa na ga, kasha Rehobowam. Shawlumon hkawhkam gaw num law law lu sai gaw, kasha Rehobowam a prat hta salang ni tsun ai ga n madat ai. Salang ni tsun ai ga n madat ai. Hpaji jaw ai ga n madat ai. Shi mung sumla naw ai aru arat kaw na yu hkrat wa ai hku ang mat wa sai. Dai majaw hpa baw re ai. Ndai hkawhkam ni hpe hpaji jaw ai, atai pin hkan ni jaw ai hpaji hpe Rehobowam wa n hkap la ai. Atai pin hkan ni gaw tsun ai, mung masha ni, na nang wa Shawlumon hkawhkam a prat e, Yerusalem htingnu galaw gaw grai ba mat sai. Htaw Lebanon ga na rit hpun ni sa hpai ai, grai ba mat sai, manu mana ba mat sai. Hkawhkam amying, ya mu, Tyu pyi maha kadai galaw hpa. Hkawhkam amying nga jang, kaning re hkaraw n hkap hku mung byin hkra galaw ra, masha kade hta krung krung de ai, hkrat mat wa n chye ai. Amying, byin hkra galaw ai, Tyu pyi maha kadai, mai byin na hkaraw n hkap hkan galaw ai. Krung de masha manu mana si shang mat wa sai. Dai hte maren, Rehobowam a prat hta ai salang ni gaw, na mung masha ni grai garu nga ai, nwa a prat e, bungli galaw nau ba na, grai yak ai, nga na tsun ai majaw, nang loi shayawm ya u. Na nwa ban prat e nau ba mat sai majaw, nang kasha a ban e, mung masha hpe loi mi shayawm ya rit, gyit nau li ai, ngu nna, mung masha maga de na Yerobowam ngu wa gaw, mung masha maga de na nsen hpe wa tsun ai. Shaloi, Rehobowam ngu wa gaw kaning nga dat ai? Nye wa nanhte hpe ri lasik hte kayat yang, ngai nanhte hpe hpri n-gaw gawk hte kayat na, ngu gaw, grau ja ai gyit jaw na ngu. Nye wa nanhte hpe ri lasik hte kayat ai rai, ngai nanhte hpe hpri n-gaw gawk hte kayat na, di dat ai hte rau, Israela mungdan lahkawng rang, tandung daw de Israela mung, dinda de Yuda mung ngu, mungdan lahkawng rang mat. Dai gaw hpa majaw nga, kaji kawa ni a ga hpe n madat ai lam ni, myit su salang ni matsun maroi ga hpe n madat ai majaw, mungdan dai hku na byin mat wa, Chyum laika gaw dai ni rawng ai. Dai majaw, kasha ni hta hkra wa ai, ban masum mali naw, kasha ni hta hkra wa ai lam ni rawng ai re. Ga madat, ga madat, ngai shana na nngai, ngai sha nang rai ndai, dai ni nang hpe ngai nang hpe shaprat da sade ai, Shakawn Kungdawn daw kaba 2:7 gaw, kawa tsun ai yaw, ma hpe, madat u, dai ni ngai nang hpe shaprat da sade ai. Kawa gaw malai n lu ai, shangai kawa, bau maka kawa, ndai ni yawng hte seng ai. Dai Chyum laika kaw gaw, dai majaw, kawa hpe hkungga ai ngu ai ndai hpe e, ndai gaw, anhte gaw, mawa ni hte kanawn na yu wa re ai majaw gaw, anhte kaw na madaw mawa lu ai hpung gaw n chye. Mawa amyu noi gaw yawng gaw, kaji kawa hpe nawku daw jau ai makam, dai hku nga wa, rai hkungga ra ai, ngu ai re. Ya dai ni anhte a Jinghpaw ramma ni gaw, kanu hpe mung n chye hkungga, kawa hpe n chye hkungga re prat rai mat wa sai, ya gaw. Mawa ni gaw kanu hpe sha gaw naw hkungga ai yaw, kawa hpe gaw naw ai. Dai majaw shanhte manu mana shaman chyeju naw lu. Nang gade kani ya rai timung, nang tam wa gumhpraw kanu hpe yawk wa jaw ai. Kanu bai dai hte, ndai hte jai sha u jaw ai dai hpe, kabu dik, chye nat dik, mawa ni dai hku rai. Tinang kani ya rai di pyi gaw, tinang tam wa gumhpraw mahkra kanu hpe jaw, asak kaba tim jaw ai. Maw ngu na kanu bai garan jaw dai dai hpe, kabu dik, kabu dik. Dai hku rai. Myen ni kanu kawa hpe naw yaw, rai hkungga, anhte dai n dep ai re lu. Kanu kawa nga jang manu mana shanhte hkungga tsawra, mawa manu mana tsawra hkungga. Jinghpaw gaw dai lapran e wa nang gale, dingla, Myen kaw na n kau ai bai la, bu daw, kanu ni hpe masu shalam kau ta? Bu daw la ni. Dai lapran e n bung ai yaw. Dai ji la. Dai majaw, shaman chyeju n bung ai. Dai hku hpyi. Anhte kashu kasha ni dai n chye, kawa kadai re gaw chye, kawa amyu anoi kaning re re, atsawm n chye. Ndai hku. Myen ni gaw kanu kawa hpe naw ai. Mawa grai hkungga, kanu kawa hpe grai hkungga. Mawa htum hking lang ai ni grai hkungga. Israela masha ni hkungga. Dai majaw shanhte chyeju lu ai. Shanhte galu kaba. Dai ni anhte Jinghpaw ma ni galu kaba na matu, mungdan lu na matu, kanu kawa hpe chyeju dum ai. Na nnu e nwa hpe hkungga la ra di u. Dai re. Tsang hte tsang, tsang hte tsang. Dai sha n-ga anhte a makyin jinghku yawng, ndai hpe n mai malap ai, dai gaw grai ahkyak ai re. Dai majaw, ndai Shakawn Kungdawn daw kaba 2 daw kaji 7 gaw, ga madat ngai nang hpe ya na nngai, kawa na ga madat yaw. Dai ni nang hpe, ngai nang hpe shaprat da sade ai. Ndai ni Chyum laika kaw rawng ai. Shangai kawa, bau maka kawa, ndai ni yawng gaw, dai hkyak ai lam. Ndai gaw Chyum laika gaw anhte kashu kasha ni hpe dai tsun dan ra ai. Hpa majaw ya gaw, htunghking law law hpe anhte gaw lapran e nga ai ten re ai. Multiculture. Anhte rawt malan prat hta e grai kajun mat ai. Shanglawt ningbaw ningla ni kasha ni hpe htau gala mung de asak 5, 6 ning kaw na sa kau ai. Hpa majaw kanu kawa ni hpyen katsi ai. Hka dai ma tawn daw. Htau grai tsan ai hte, gala mung de hpaji sa sharin ai, hpa majaw, sumum kaw rawng nga ra ai gaw, kasha ni hpe galu kaba shangun mayu ai, kanu kawa hte n lu nga ai, n lu nga, grai tsan ai de nga ra. Bai wa shaloi gaw, kanu kawa hte ga pyi n hkrum ai, gala ga ga na wa sai gaw. Dai majaw gaw, lai wa sai ten e anhte mungdan dup ai ten hta, kashu kasha ni grai, dai hku na nga ra ma ai. Myitkyina de jawng lung nga jang mung, shanglawt du kasha re ai da nga jang gaw, n mai. Dai gaw gala mung de sa lung, bai wa ai kanu hte ga n hkrum mat, kawa hte ga n hkrum mat, shanhte sa manang shada shaga jang gala ga shaga mat, gala mung na wa ni manang shada gala ga shaga dai hte pyaw dum mat. Bai na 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 rai wa jang gaw, yawng gaw bai chye ai. Rai timung, shanhte hpe alum ahkum rai na, woi nga na ten n nga mat wa. Ning re ai, ndai rawt malan ten na ningbaw ningla ni kashu kasha ni dai hku n hkrum lu ai. Hpa ningbaw kaba kaw n hkawt le kashu le, npu na hpyen ma du hkra kashu kasha ni hte n hkrum ai. Nkau mi shi ning n hkrum ai. Nkau mi kanu hte sha kaba wa ai. Nkau mi kanu kawa hte mung rau n nga lu ai. Ya she bai wa lu hkrum ai. Shaloi gaw shanhte ma ni a nga sat nga sa sat lawat gaw kaga ni hte n bung mat wa, machyi hkam kau ra ai rai nga. Nkau mi magam bungli gun hkawm ai majaw, ja gumhpraw n lu majaw, kasha ni hpe madang dep ai jawng n lu taw ai. Anhte ndai ni hpe ma dum ra, shawng na bang pan hta, ban hta e arang bang kau lam rai machyi. Nba pa gaw ji shagu wa hpaw ai. Nba pa gaw wa hpaw ai ten dai kaw na si yung yi ngu wa, hpungtau dumhpau hka htung ngu wa ngai hte hkrung ai. Nye kasha ni e ngai jawng tsawm n lu tawn mat ai, sara ai. Hpa ngai gaw, organizer galaw hkawm ngai hpa gumhpraw lu n re, nye kasha ni e ngai jawng n lu tawn mat ai. Ngai grai matsan dum ai. Dai gaw anhte bang kau arang rai sai. Ya gaw anhte gaw mai byin ai daram hpun dinghku ni gaw, tinang nga ai gaw anhte galaw la ra. Israela masha ni, nang Yerusalem mare kaw nga taw nga ai ni nga ai, bawng dung nna sa nga mat ai ni nga, bawng dung nna nga mat ai ni, nkau mi tsinyam kata kaw, tara jawng ngu ai, synagogue ngu tara jawng, dai hpaw ai, dai kaw Chyum laika sharin, dai kaw sharin la, masha mungdan e lu ai aten kaw dai, ya nan re ning re gawk gaw, shanhte gaw synagogue ngu ai, Myen hku taya zayat ngu ai, Jinghpaw hku tara jawng ngu ai dai gaw, wan ai hkungga n nawng ra, dai kaw hkrum ai gaw, shanhte Israela masha ni a labau hkai ai, kashu kasha ni hpe sharin ai, hpa majaw Mawshe tsun ai, nanhte kasha ni hpe hkawm wa tim, lung wa, pru wa tim, yup nga tim, kaning rai nga tim, rawt wa shagu sharin nga mu. Shi ma dai hku sharin hkam. Dai majaw, hau, Babilon ga bawng dung ai kaw na, myihtoi ni pru wa, Nehemia zawn re ni pru wa, Ezra zawn re ni pru wa, dai gaw, Esta hkawhkam jan zawn re ni pru wa, shanhte gaw, Mordehkai zawn re ni pru wa, dai hku re. Ndai ni hpe mungdan bai wa gaw gam, yak ai ngu na jahpai nga n mai, nga ai gaw sharin achyin nga ai kaw, dai hku na galaw. Mawshe a kanu gaw, Hparao a htingnu gaw, ma woi num hku nga na kasha hpe, tinang a kasha majing hpe, hkawhkam a shayi sha bau la kau sai. Shi a amying hte ma hpe bai bau ra. Dai gaw, kanu majing wa she, ma woi num hku n chyang sa chyang nna, Mawshe hpe dai gaw Karai Kasang a lam e tsun dan ai, kaji kaw tsun dan. Shi gara hku hkam sha na sawn yu. Ngai nye kasha majing hpe, nye kasha majing hpe ngai ma woi num hku ngai n chyang sa chyang nna, ndai kaw ngai bai sa sharin ra ai. Nye pra gade myit majing hpa. Rai timung, dai lu ai hkawhkam hte shi sharin ai. Aten du jang gaw, hkawhkam shayi sha kanu gaw ma hpe woi la sai. Ma hpe ya shat jaw ya, shi amying sha ai, amying sha hpe ase hkan ma sa tai ra. Rai tim, dai gaw dai hpe chance la, dai hpe hkawhkam la nna, Karai Kasang a lam shi dai hte ngai tsun ai. Hpang jahtum hpa baw re ai, dai gaw arang kaba rai ma. Na amyu hpe nang mai malap ai yaw, na amyu hpe yu nga ai Yehowa Karai Kasang mung, nang hpe ndai hkawhkam wang e tawn ai hpe nang dum u, dum u, n chyang num hku na kasha hpe tsun. Dai hku re, dai majaw gaw, anhte buga hte tsan ai ngu na anhte gaw, myit hpe dai hku na, n mai shayup ai, ngu ai hpe dai tsun ai. Nga ai gaw, ya nan rai na, aten tam bat ni, ya, Chyum laika nanhte nang e grai sharin ai, grai kaja ai, matut na naw sa ya. Karai Kasang gaw jahkrai ma ni a kawa, gaida jan ni a jeyang ai wa ngu gaw, English hku gaw defender yaw, gaida jan ni hpe makawp maga ai, dai ni a malai e makawp maga ya ai wa hpe ngu. Chyum laika gaw gaida jan ni a jeyang ai wa nga na gale da yaw. Karai Kasang gaw jahkrai ma ni a kawa, gaida jan ni hpe galoi mung shi ni galaw ya ai, makawp maga ya ai wa re. Nanhte Yesu a asak hkrung lam hpe yu yu mu, shi mung kanu gaida jan re ai hpe shi chye na. Dai majaw, gaida jan ni hkrap sharung ai shara kaw du ai shaloi Yesu shi ma myi prwi pru na. Hpa majaw, kanu gaida jan re ai hpe shi pru na. Dai majaw, dai gaw si taw nga ai ma hpe shi gaw, ma ndai yup taw nga ai she re. Shi ma hkam sha lawm ai. Hpa majaw, shi mung kawa jau jau si mat ai wa re. Shan nu hpe Yesu a lam sumla kayat da gaw ngai grai hkam sha. Shan nu gaw gaida hkan nu rai nga ai. Yerusalem de shanhte wan nat hkungga nawng na matu sa jang, shan nu gaw grai re sagu, grai grai tsawm ai n lu gaw, wura sha hpe hpai sa gaw, sumla gaw wura hpai sa, dai gaw n lu dik ai ni rai sai. Lu ai ni gaw sagu tsawm tsawm re hpai sa, n lu ni gaw sagu akyip akap ni hpai sa, grau matsan ai ni gaw wura sha hpai sa, Yesu yan nu gaw wura sha hpai sa. Dai gaw, shan nu a sagu hpe Roma hpyen la ni ahkun akawk hta le, n lu jaw nga gaw, shan nu lu ai sagu hpe kashut mat wa. Yesu a mau ngwi madun ai gaw ngai dai ni mu na grai hkra, kashut mat wa. Kaning chye di ai? Ning re re. Dai majaw, Karai Kasang gaw, jahkrai ma ni a kawa, Father's Day nga jang e, jahkrai ma ni a kawa. Karai Kasang re. Ya nkau mi gaw kawa n lu ni nga, rai law. Ya ndai, ya htaw ra bang wa maga de lang mu wa ga na amyu nkau mi sit shang wa. Dai ni gaw, kanu ni madaw, num ni madaw she chyi su ai, Moso ngu ai amyu ni nga. Moso ngu ai amyu ni gaw num ni madaw la lata ai, madu wa n nga ai. Nta mung num ni pai ai, hotel mung num ni pai ai. Ngai, ya, Sichuan ga, Miwa mung Sichuan ga gaw ai, Luku ngu ai Moso mare langai mi nga. Mying mung num a kanu a mying shamying mat wa sha, kawa gaw kadai de n chye. Dai la ni sa chye jang, tinang ra jang, tinang ra jang, ngai ra ai na, ngai ra ai. Ya ngai hte hpa mi nga. Ai, n ra ai jang, pru, pru, pru. Dai wa bai, oh, ga, ga, hkan hpang na bai galaw, hpang bai nga, hpang. Dai hku rai nga, Moso ngu, dai hku. Jinghpaw ni dai hku ma nga lai wa sai yaw. Dai majaw, num ni, anhte hotel gaw anhte sa manam ai shaloi la n mu ai. Num ni shanhte hpe myin jahpan galaw ai, gawk hkan madun ai yawng ndai gaw. Anhte gaw la n nga sa mai, yup tung yup hka num ni hpe, shanhte htung wa re hka gaw. Shanhte htung hpyi. La gaw shanhte ra jang, shanhte shaga na, dai hkai. Kasha gade lu ai mahkra kawa n bung ai. Kawa n bung ai, dai hku re. Shanhte htung re. Grai arawng la. Mungkan ting dai, Kunming kaw na bungli hte sa yu ai, dai gaw. Tourist center kahpa sa yu ai. Ndai society gaw matrilineal society nga shanhte ka da. Dai ngai gaw, dai gaw, Sylvian hte, dai hotel madu hpe ngai shaga ai. Ka la shanhte a society. Shanhte a sha ni gaw yu hku nga ai. Shaloi dai gaw anhte shani shat sha ngu, dai jang hte anhte gaw driver ma, nye manang lahkawng ma, anhte mali, mawdaw hte dai gaw shani shat sha. Oh, nanhte htung hkying gaw num ni kawa n nga, dat bum gaw mung shanhte family photo ngu gaw, shan nau ni sha nga, katsa ni sha nga, ma gaw katsa hte sha kaba wa. Dai hku. Dai jang gaw, ra jang, la ni sa chye jang, ra jang, shi dai gaw, dai gaw, shi shakap la, dai sha re. Dai jang gaw, anhte hpe gaw, mau hpa i, nanhte nang e lana mi manam yu mu le, nanhte mali hpe, anhte num mali, lata la shangun na. Dai num mali madaw anhte lata la na. Li la na matu. Jang wa, dwi la, dwi la gaw dai baw gaw rai di nu. Dwi la gaw dai baw n mai, dai baw n mai, dwi la gaw n di na. Ya, shat shang jang wa sa na re. Dai nye manang ni, kadai ba ma, dai nye manang ni, dai la dai nya nya. Anhte rawn mahka hte hpa bai rai wa. Shana n lu nga jang, shani rai tim mai ai. Bai rai wa. La la rai sai. Ya nye kanau ni ma nga, ya dai hkan tsat nga ni, ndai ni mai ai. Dai shanhte htung grai arawng la re ni. Dwi la ni gaw ndai hkan dai baw, nga hkawm ai baw n re, naw wa sai yaw. Wora ngai hte rau hkawm ai, dwi la ndai, ai yak ai, ndai. Shanhte gaw lana mi hpring mayu ai. Mungkan e htung hpring mayu, shanhte gaw mying jahpan la loi, kawa nga gaw n nga, kawa nga gaw katsa mying hte bang, kawa nga chye ma n chye. Mungkan e mau hpa, Moso ngu ai. Dai majaw Jinghpaw gaw, dai Moso ni hte ma, num nat ma jaw ai. Anhte gaw dai ni hte ma nga ai le, nga ai majaw anhte Jinghpaw ga gaw, sawse lawk lek ai ngu, dai mawsaw ni hte kanawn ai loi lu ai ga. Dai rai sa. Saw ngu ai gaw anhte dai kaw na la ga. Sawse lawk. Dai gaw Sichuan hte Yunnan asak na kahtawng, tourist center kaba re ai gaw. Dan re society rai tim, Yesu hpe kam wa ai shani gaw, kawa chyawm gaw n nga le, dai hku gaw rai mat wa sa na. Rai tim, katsa ni hte nga timung e, shanhte a kawa gaw hpaw wa Karai Kasang re. Dai society hku nga tim, Hkristan hku nga wa timung e, kaning n chye di sai le, hkungran e ngu n nga ai, dai nla dap e ma shakap la ai, dai sha re. Dai majaw Jinghpaw ga gaw chyu rum ngu dai rai, chyu sha rum ai, kawa n rum ai. Kawa gaw manga kru, kasha manga jang kawa manga, kanu gaw ngai hta, kanu gaw chyu sha rum ai, kawa n rum ai. Chyu rum Wunpawng sha ni nga jang gaw, kawa law law lu ai, prat hta lu la ai ga re ai, mying dai gaw. Ya gaw, dai gaw kadai nau n chye sai majaw, myit hkrum ai lam re ngu hku na, chyu rum Wunpawng sha ni ngu hpe tam ai i? Rai tim, dai prat hta anhte lai wa sai. La ni majan nau gasat kau majaw, la ni nau si mat ai majaw, num ni bai hkyi ru pru wa, dai num ni a hkyi ru jan si ai shaloi, shi hpe naw mat ai. Rai na, kahtawng dai kaw gaw, num ni a ndai amwi za amwi hkan lu mat ai. La ni hpe gaw dai hku mayam zawn rai na mu galaw shangun ai. Dai kaw shangai wa ai, dai kaw shangai wa la sha ni gaw, Dai kaw shangai wa la sha ni gaw, kaba wa jang shi gaw, wora kaga num nta de sa chye na. Ai, rai nga. Ya wa, ndai gaw, bai sawn yu ga nga, anhte Jinghpaw ni gaw, dai myit sin ai zawn, chyu rum nga yang gaw, anhte gaw tsun ga nga gaw, nye, Wunpawng ngu hku na mai tsun mat ai le. Dai gaw ya na mying le. Wunpawng ngu gaw tsun yu gaw, ndai mungkan ting yawng hkra nga gaw, anhte na dai myit shi tsun ai hku nga dai, anhte na ndai kanu i num makau gang ai shi hku na dai hku sa sai n e? Ngu di na, la ni majan sa sai nga, ngam kau ta ni hte bai rai sai nga gaw, anhte gaw jet jet gaw gara kaw na bai sa wa, ngu ai ga san gaw bai hpu wa hku nga. Rai tim, dai gaw Jinghpaw hku n rai, dai zawn re ai ni hte anhte wa kanawn hkrup ai. Anhte gaw anhte society le. Oh, a dai, nye tsun ai zawn dai, Musu ni gaw dai hku nga taw sa. Anhte Jinghpaw ni gaw nga taw, shanhte gaw dai hku nga taw, rai tim dai gaw wa kanawn mazum hkrup na, anhte gaw nla dap ngu ai. Dai ni yawng dai gaw lawm wa. Dai htunghking wa anhte gaw bai kap kap wa ngu hku. Dai re, dai re. Okay, okay. Na sai yaw, ya anhte Hkristan tai gaw, 135 ning ram sha nu re. Dai zawn re htunghking kaw nga ai gaw, shaning hkying kaba rai mat sai. Dai majaw, wora daw na htunghking madaw anhte a myu yu byi za gaw dominant byin ai. Dai hpe anhte dum ra. Dai majaw anhte gaw Yesu Hkristu hta anhte gaw mahkra nan galai shai hta n rai yang gaw, anhte a ru sai hpe anhte n dang lu yaw. Yesu Hkristu hte sha n rai yang ru sai hpe n dang lu. Anhte ru sai gaw dai rawng taw nga, dai hpe dum ra. Dai majaw, Karai Kasang gaw shingre ni a kawa mung shi re, jahkrai ma ni a kawa, gaida jan ni a hpe galoi mung makawp maga ya mung Karai Kasang re. Shakawn Kungdawn 85:5 hta, jahkrai ma ni a prat hta, kanu ninghtoi kawa ninghtoi hta myit kaji ai lam, htunghking nkau mi hta kawa n nga tim htum nga ai, Miwa mung na Mawsaw amyu ni ndai hpe tsun dan ai re, dai gaw. Jinghpaw a Jinghpaw a အားနည်းချက် gawm kya ai lam dai re. Hpa majaw ya yang Jinghpaw ma ni hpe sai jep yu jang, HIV grau law a ni? Anhte kaw sha mi sha-ang ai gaw hpa baw rai ta? Hpa majaw Jinghpaw ma ni kani lu, grau lu a ni? Anhte kaw sha ari ahpri byin wa a ni? Tingkaw tawng a mahkawn le, yu li hku, hkrit hpa nan she rai sai lu, chyu rum Wunpawng sha ni madu, da sang du sa ai zawn she nga. Kani ya hte ndai kalang-gyi maksa sai ndai Jinghpaw kaw hpa majaw law ai i? Anhte ru sai grai galaw ai, dai zawn re ai aten ni hte nga lai sai, grai nga lai. Hupin gaw, Jinghpaw numsha ni hte Myen numsha ni hta law hkat ai. Sam numsha ni hta law hkat ai. Jinghpaw numsha ni hte Sam numsha ni hta law hkat ai. Le Sam numsha ni gaw kaning nga tsun ai? မင်းတို့အဖိုးတွေ မင်းတို့အဖိုးတွေအဘွားတွေ လူရိုင်း ရွာပြင်မှာ ဖြစ်သလိုနေတဲ့ လူမျိုးတွေ ngu na tsun mu nu ai. Sam ni tsun ai. She teng law, lai hkra pyi teng. ရွာပြင်မှာ မင်းတို့ ဖြစ်သလိုနေတဲ့ လူမျိုးတွေ nga hte, dai Sam num dai gaw, Jinghpaw numsha ni e, kanu kawa kaji kawoi ni hkai dan ai hpe, mak ngu tsun bun ai. Rai ma ni e numsha dai ni gaw, dai zawn nga na ai, sara e, teng a ni, she teng law, anhte dai hku re. Dai majaw Jinghpaw kahtawng ai moi gaw, ma-um ma-a, n yawt n hkyeng grai law, dai ngai jep ai le, ma-um ma-a n yawt n hkyeng, a gun e, ya hte gaw, raw e myi prwi i nga nngai. Raw e myi prwi i nngai. Hpa majaw, la dai wa 5 pe n hpring na num hpyi n lu hkraw, ga ma n brat, bawnu ma n tai, hpyen sa shang yu hpyen n hkap la, Inglik dap hpyen sa shang yu hpyen n hkap la, Jinghpaw dap hpyen sa shang yu hpyen n hkap la, pe 5 ma n hpring, ga ma n brat, ndai bai pya, pra re ai gaw, raw e myi prwi i nga nngai, dai hku rai. Ya hte gaw, hpa ngu na, yup n pyaw wa, nyit ya, nyit ya. Ga n rawt mat wa. Sanit ya, sanit la ngu le n rawt mat. Matsan dum ai, matsan. Hpa majaw, nli dan re, nli ni rai yai da. Ndai sasana ten e sha, asan sha mun ma, ya nanhte prat e sha, n yawt n hkyen n nga mat wa yaw, tsawm htap mat wa, nanhte prat e sha, shai mat wa yaw. Anhte prat e, ai, mahtawng de wa yu jang, ai, malai la ai re, anhte, dai hku asak hkrung wa. Masha ni tsun jang gaw, anhte n kam hkam ai, kaja wa anhte bawa ai. Moi ya, maning alam dum gan gaw gumgai langai mi, ndai du le, ndai akajawng jawng, ring re bawng wa bai sit mat, akajawng jawng bawng wa bai sit mat rai na si mat. Dai kala tau yoga re. Moi kaw na dai jin ni naw rawng ai le anhte. Dai ni gaw anhte shada sha mai tsun ai. Anhte shada mai. Dai majaw, wora regeneration program ngu ai English prat e, English 138 ning hta e, English asuya hpe, hkalup sasana, Catholic sasana ni hku na English asuya hpe tang madun ai. Dai htaw England kaw na laika buk dai anhte hpe shagun jaw ai, nanhte Jinghpaw ni moi byin yu ai ndai hpe bai byin wa nga ai majaw, nanhte labau chye ra nga na ngai copy mi lu ai. Dai gaw ai rawng ai. English ni mung Jinghpaw ni hpe up wa ai ten hta Jinghpaw ni degenerate byin ai ngu gaw, htum mat wa. Hkalup sasana mung, sasana grai awng dang wa hte rau, ndai amyu ni ma n shangai kahtawng law mat wa. Jinghpaw ni ma n shangai kahtawng law mat wa. Anhte Manmaw ga gaw ma nan n nga kahtawng, ndai jahkan dap mayan htan gaw ma nan n shangai mat ai. Hpa kaba Awng La tsun ai. Gauri hpung hkan ma nan n shangai mat ai. Dai majaw, Hkalup sasana hte Catholic sasana gaw, Anglican sasana jau ndai ni hte awng nna, English asuya hpe tang ai. Anhte hpe English mung anhte up hpang wa hte rau amyu ndai mat wa nga ai. Sasana ni mung anhte sasana sa ai hte rau, makam masham gaw lu la sa tim amyu ndai asak n hkrung wa ai. Ndai nawku hpung lahkawng hte, ndai Anglican hpung nawku hpung masum hte, wora, English asuya ndai ni myit ru nna, anhte hpe amyu nli bai shalat ai ngu ai ndai hpe, 1938 ning kaw na galaw. Maga mi gaw Japan shang wa na ring ja gasat ra, maga mi gaw bumring bumga de yawng. Dai shaloi, penicillin shawng pru wa majaw, penicillin htu ai. VD campaign ngu na, Doctor Fleming ngu wa gaw penicillin hpe shawng galaw shapraw majaw, Doctor Fleming campaign ngu na, English asuya gaw UNICEF kaw na tsi dai htet la nna, bumring bumga mahkra tsi htu ai. Num num ni yawng nurse galaw ra, la ni mahkra compounder galaw ra. Jinghpaw gaw compounder ngu ai, wora pyi nga mat wa gaw, Jinghpaw mying pyi nga mat wa, wora compounder nta ni pyi nga mat wa. Dai rai gaw, tsi kayau ai ni, num ni hpe, num nurse ma ni yawng tsi tsi ai. Apyu ji kadai mung n mai nga, yawng tsi training law. Hpyen dap na, English hpyen dap na pru wa ni, Jinghpaw dap na pru wa ni, yawng tsi training law. Jinghpaw laika gaw tsi hte seng ai laika sharin hpang. Dai hku na anhte hpe hkye la. Dai hpang kaw na gaw, Japan prat lai wa re hpang kaw na gaw, anhte nam kahtawng hkan ma hkrap ai nsen bai na ai. Anhte dai kaw na amyu nli bai shalat wa. Dai ya bai, kalang bai mat wa sa. Bai byin wa sa ya. Hpa majaw, anhte a myu yu biza gaw ndai wa na sai. Hkristan byin ai gaw shaning 130 ning jan hta naw re ai. Rai timung, wora hku nga lai wa gaw shaning 1000 hku rai sai. Rai jang e, dominant byin ai. Jin wa dominant byin. Dai hkumhkrang hpe dang na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hta anhte gaw, shi kaw n-gun la ai, shi kaw akyu hpyi yang e, anhte gaw n-gun lu ai, dai hpe lu hkam mat wa, dai hte sha anhte gaw bai hkrung ai, ya mung rai sawng ai. Hpakan lam de, 98% re. Tsi jep ai gaw, wora byin ai la, HIV positive byin ai la. 98%. Ngai mung ndai Htai ga nga ten hta e, 92-3 ning hta, Myen mung e, Myen mung hku na pyi nhpang shi yang anhte, Yangon de, Bangkok de, Chiang Mai hku na, Hpawku tau ga na da, Myitkyina ga na da, Manmaw ga na da, Lisu Rawang mahkra Jinghpaw, yu na nang Bangkok kaw training la rai na, ndai gaw seng raw ai lajang ya training la rai na, bai wa rai na, anhte kaw gaw, grai jau na gaw dai lam sharin hpang sai. Nang Htai ga na mabyin masa sumla ni madun rai na sharin hpang, lam gaw galaw ai rai timung, grai lawan mat ai anhte gaw. Dai hku byin ai, dai majaw, ya yang e gaw, maigan pru ai hte gaw hkrung na re. Ya gaw, Malaysia kaw gaw HIV positive byin ai ni hpe gaw pyi shaga nga, dai hpe yu tsi ai lam. Ya gaw dai kaga byi pu si pu ni dai wora ashe ni asup ndai hpe hkrit ai. Dai HIV byin ai ni hpe gaw ya anhte tsi jaw na pyi gaw, dingsa sa pyi gaw, maigan de sa gaw lawm ai. Dai lu ni hpe tsi tsi ya, tsi tsi ya, tsi shamai ai ni pyi nga, America du, Canada lu ni, dai lu na pyi mai mat wa ni nga. Ndai hku na tsi dingyang nga, dai hku pyi. Sa wa daw ga, mayat, daw wa dai ni, mayat htaw sa mu ngai ni, anhte Jinghpaw ni hpe, Jinghpaw ni hpe tsun ai e. Nanhte chyawm gaw hpa mi rai tim mare shingkang gaw, nanhte ji woi ji wa ni gaw, kamra rai ai nga le i. Dai chyawm ngai ma hkap la sa. Rai tim dai ni na ya byin taw nga manghkang ai wa ga hku i nga na daw, laga masha ni galaw kun, tsun ai kun wan chye le i, ya sa mi gaw, kalang bai Jinghpaw hpe teng teng nga ai, shanhte gaw moi kaw na ndai hkauhting hkauna galaw sha gaw, anhte Jinghpaw ni gaw hpang e du di na, anhte gasat la, anhte ni kaw na majan hpe pyan ni a ta ngu ga le i, dai hku rai di na galaw yang, dai ni dai issue wa le mi rai di na, grau tsun na, shanhte sam ni hku n rai timung, laga masha ni hku wa dai hku tsun wa ai. Rai timung, anhte hku na gaw, ndai hpunau sam ni nkau mi gaw, Karai Kasang hpe kam la masha ni mung nga na re, n kam ai masha ni mung lawm na re. Rai timung, dai ni hpe anhte gaw gara hku kamsham ai, anhte ni hku na shanhte hpe gara hku rai di na, gara hku na, reunite le i, bai pawn ba za na, ngu ai daw rai nga. Ya sa mi, mung sa sha na ndai, hpura, hpung sa wu ha, nna n kam ai ni gaw, ya, Jinghpaw ni hpe shanhte gai pawt ai rai nga. Nanhte moi, anhte hpe dai hku nga majaw, dai ga ni mung, hpu wa gaw, dai shaloi mung, ya mung dai hku nga, Jinghpaw ni hpe shanhte dai tsun ai le. Dai hpe anhte wa gara hku rai di na, shanhte hpe bai kahkyin zingdum la na, ngu ai daw, hpe dai ni, anhte hpe jahkra hkan na di, ngu na. Dai gaw anhte myit galu kaba hte rai na, dai ni gaw shanhte hpe kanawn nga ai re, ndai gaw moi byin ai hpe ya n kam hkam na, tsun matsut hkat ai rai nga, moi na lam ni rai nga ai. Ya gaw, anhte hta byin ai lam gaw mung masa majaw, ndai amyu ndai ni, ndai kani lu, tsi lu rai nna, htum mat u ga nga na, Jinghpaw nga ai ya koi kaw hkrai hkan dut ya ai. Ya ndai, Mya Ta Ya kaw gaw, hpunggi langai mari da ai, hpunggi jawng kaw, Jinghpaw ma ni sa htu la jang ya, free jaw da. Dai nga, dai ning re ni nga re majaw, anhte gaw da sang hpyen ni a zai ladat hku na anhte hpe amyu shamyit ai kaw ma, ndai ma lawm ai. Ya anhte nan mung grai sharawng ai. Ning re lam ni hta dai ni anhte kun lahku kata ai. Manghkang nambat langai gaw ndai ni. Ya nbaw ga, sa mung nbaw ga, num ni, nta langai hpang langai shang na, nu num ni shang na, kalang ta, dai nambat 4 dut dai nta kaw yawng htawng bye, num shaga shiga sawk sagawn. La ni e jang gaw mung masa hku shadu hpa hpa re. Dai gaw Myen mung hpa n mai hta mat sa, Pyithu sit ni hpa n mai hta mat sa, dai gaw dinghku num ni nan n hkam lu mat wa na, dinghku num ni shada gara nta hpa kaw dut ai ni yawng htawk lam na, dai lu rim rai jang gaw kalang ta, dai gaw, palik hpe ap, htawng bye, dai dut sha nta yawng shang, ya gaw num ni nan dai hku sharit taw na, dai tsang rai taw na, anhte. Ning re anhte mung masa majaw masha ni, da sang, nang hpam hte anhte hpe ning rai na, galaw nga ai ten mung re, anhte nan mung grai ra sharawng ai amyu mung re. Kani ngu gaw, Afghan kaw na la wa ai re gaw. Dai Afghan ni sat kaw na, Jinghpaw ni dai kaw na migrate yu wa ai re gaw. Anhte gaw, anhte bunghkaw ni gaw dai ya Afghan ni a bunghkaw re gaw. Dai Lisu ni bunghkaw kaba moi na lai, bunghkaw kaba kaba re. Dai jut na re gaw, dai kaw na anhte yu wa. Dai kaw na Mongolia gaw hkyep sha rai mat sai. Dai kaw na kani li ma anhte la hkrat wa. Anhte jum shadu ai, kani shadu ai, Mawa hpe kani shadu sharin ai, kani hkai sharin ai anhte re. Mawa, Korea, dai re. Dai majaw anhte grai na sai. Mying mung kani ngu nga ai, anhte gaw moi kaw na nga ai. Myit n nga jang gaw, ndai anhte hpang e lu la, ngu ga. Anhte kani. Woi, 2007 ning hta, lamai bang gaw, jau, ji lawt wa, lamai bang na, nat jaw dumsa ni e, san ai gaw, Karai Kasang gaw kani lu chye nga ni, wora ni dai ni san ai gaw, ning re ni, kani ngu gaw, moi gaw na anhte gaw, grai wunji chyam sai. Dai mawa n kam tsun dan na ai re ai. Sai hta pyi jung ai. Sai hta pyi jung ai. Mawa na anhte gaw manam ai hte anhte gaw kalang ga. Okay. Okay, yeah. Anhte a, ndai ya prat gaw, ndai masha, ndai, ashe, medicine anthropology gaw, tsi hte seng ai manukta beda tamai ndai gaw, anhte gaw, anhte a sai gaw, myu yu biza gaw, hkali pyi mat ai ma rawng ai. Hkali hpe hkam jan lu ai gaw, Jinghpaw gaw, dai gaw hka hkan ma lu ai. Ngu jang, dai kani zawn re ni ma anhte myu yu biza gaw rawng. Kaga hta grau kap. Ya dai gaw, shen ni gaw dai gaw anhte hpe lu nga, majan e CID n nga, majan e CID n nga, kani hta si ai law taw, anhte a mabyin gaw dai hku re, ngu hpe dai ni dum ra. Kanu kashu kasha ni hte matut mahkai ai daw, kanu kawa hte kasha ni matut mahkai ai lam, bu hkawm 30, daw kaba 30 daw kaji 3 kaw na 8, bu hkawm ngu gaw, bu hkawm laika, Myen hku Daw Le Ya Chyang, English hku Numbers. Wai Kayin jawng na, sama ngai ni, Chyum jawng pawng na, nawku woi gaw, English hku Numbers nga, Myen hku Daw Le Ya Chyang hpe shi, Nanbat Chyang nga sa hti dan. Numbers nga jang gaw, anhte gaw bu hkawm laika, Daw Le Ya Chyang.